Čekaj, Meni se čini da je vjetar skroz pao, nisam i mogu lagano, još jedan let i na davnu golu. I ja stavim, Skužio sam kaj misliš za gurtnu. jesi, ja? Da, morao sam si ruke pogledati. Ja ti kažem da ja tebe ne lažem, ja zbilja to se skupa Ali evo, vidim. baš njega gledam, Kušan ima isto prislonjene ruke na gurtne, nije da ih ja držim. Nego je fora kaj, ja nisam dovoljno zalegnut u sis da mi to bude full iza. Ja moram baš držat ruke iza da. Ma ne, ali znaš kaj je fora, tebi ako su ruke blizu gurtne, ti ćeš se u nekom napadaju panike onak primit za te gurtne, a kad se primio za gurtne, onda su ti komande statične i ne možeš više uopće povlačit komande ako se držiš za gurtne, kužiš. Dobro, biti da sam tu.